окончании училища служил делопроизводителем нотариуса. В 1891 году Жан дебютировал 6 сонатами, за которыми почти ежегодно следовали маленькие звонкие его стихов. Спонтанно отправляется на путешествие на поезде в Испанию. Без предупреждения он говорил уезжать из Ортеза, чтобы увидеть цветение цветов, увидеть прекрасных молодых девушек. Позже бедный путешественник не будет ездить дальше Иркутска. Испания в течение долгих лет будет для Жама только воплощением стремлений. Фрэнсиса Жама, и касаясь одного из главных источников его вдохновения, это Реми. И поэтому мы хотим вам рассказать о данном регионе и о том, как он влиял на писателя. Существует несколько гипотез происхождения названия Пиренеи. Они уже всех есть. И людей, и Франсис Жан. Никогда такой был его смерти здесь на этом фото. Итак, вы прослушали биографию Франсиса Жана, и скажите, пожалуйста, как вы думаете, какие события в его жизни стали определяющими в его становлении как поэта? Что вы слышали, что запомнили? Религия, хорошо. Как религия? Что он начал писать? В каждом произведении проявляется божественное управление. И он свои произведения теологические. Да, теологический аспект повседневности. Да, хорошо. Он стал очень набожным, и это стало отражением его религии. Он начинает обретать некоторые изменения, те говорили о том, что он оторван от реальности, но все же гораздо больше было тех людей, и с каждым годом становилось все больше и больше, кто вдохновлялся им и кто считал его своим учителем. Avec ton parapluie bleu et tes brebis sales, avec tes vêtements qui sentent le fromage, tu t'en vas vers le ciel du coteau à payer, sur ton bateau de nous, de chêne ou de néflier. Tu suis le chien au poids dur et l'important. Les bidons terre sont d'océan. Tu passeras devant des forgerons des veillages, puis tu regarderas le balsamique montant, où ton troupeau pètera comme des buissons blancs. Là, des vapeurs cachent les pics en se traînant. Là, volent des voitures au cœur pâle et s'allument des fumées rouges dans des brumes nocturnes. Là, tu regarderas avec tranquillité l'Esprit de Dieu planer sur cette immensité. Sera pleine de roses. La maison sera pleine de roses et de guêpes. On entendrait l'après-midi sonner les vêpres et les raisins couleur de pierre transparente sembleraient dormir au soleil sous l'ombre lente. Comme je t'aimerais, je te donne de mon cœur qui a 24 ans, et mon esprit, mon cœur, mon orgueil et mes poésies de roses blanches. Et pourtant, je ne te connais pas, tu n'existes pas. Je sais seulement que si tu étais vivant, et si tu étais comme moi au fond de la prairie, nous nous baiserions en riant sur les abeilles blondes, près de ruisseaux frais, sous les feux profonds. On n'entendrait que la chaleur du soleil, tu auras l'ombre de nos étières sur ton oreille. Puis nous mêlerions nos bouches cessant de rire, pour dire notre amour que l'homme ne peut pas dire. Et je trouverai sur le rouge de tes lèvres le goût de raisin blond, des roses rouges et des guêpes. Я бы хотела прочитать перевод поэтический Виктории Ткач «Дом был бы розами наполнен». Дом был бы розами наполнен жужжанием ос, и ветер по колокольне вечерний звон принес, и виноград прозрачный, как светлый халцедон, на солнце спящим нам казался. И сладок сон, как я любил бы, тебе бы сердце дал свое, что в 20 лет еще ликует, еще поет, пытливый ум и гордость, стихи из белых роз. Отдал бы, хоть не знаю, а если ты всерьез, но верю без сомнений, ты все-таки жива, и мы найдем друг друга в лугах, где ждет трава, наш поцелуй смешливый под песни белых пчел, потом ручей к прохладе тенистой бы привел. C'était affreux, ce pauvre petit veau qu'on traînait tout à l'heure à l'abattoir et qui résistait, et qui essayait de lécher la pluie sur le meurtrier de la petite ville triste. Oh mon Dieu, il avait l'air si doux et si bon, lui qui était l'ami des chemins à nous. Oh mon Dieu, vous qui êtes si bon, dites qu'il y aura pour nous tous un pardon, et qu'un jour, dans le ciel à nord, il n'y aura plus de jolis petits veaux qu'on tuera, et qu'au contraire, devenus meilleurs, sur leurs petites cornes, nous mettrons des fleurs. Oh mon Dieu, faites que ce petit veau ne souffre pas trop en sentant entrer le couteau.
Мгм. Кто-то тащит на убой телят, и они на улице мычат. Пробует веревку теребя, на стене лизать струи дождя. Боже праведный, скажи сейчас, что прощение будет и для нас, что когда-нибудь у райских врат мы не станем убивать телят, а напротив, изменивший стан, мы цветы привесим к их рогам. Боже, сделай, чтоб они дрожа, меньше пчуяли удар ножа. Jemelin si doux, marchant le long des eaux. Il prend nos obéis et bouge ses oreilles. Il porte les pauvres et des sacs remplis d'orge. Il va près du fossé d'un petit bas cassé. Mon ami le croit bête parce qu'il est poète. Il y réfléchit toujours, ses yeux sont en velours. Jeune fille aux deux cœurs, tu n'as pas sa douceur, car il est devant Dieu, l'un doux de ciel bleu. Et il reste à l'étable, résigné, misérable, ayant bien fatigué ses pauvres petits pieds. Il a fait son devoir du matin jusqu'au soir. Qu'as-tu fait, jeune fille? Tu as tiré l'aiguille, mais l'un s'est blessé, la mouche l'a piqué. Il a tant travaillé que ça va fait pitié. Qu'as-tu mangé, petite? T'as mangé des cerises? L'âne n'a pas eu d'orge, car le maître est trop pauvre. Il a sucé la corde, puis a dormi dans l'ombre. La corde de ton cœur n'a pas cette douceur. Il est là si doux, marchant le long des eaux. J'ai le cœur ulcéré, ce mot-là te pleurer? Dis-moi donc, ma chérie, si je pleure ou je ris. Va trouver le vieil âne et dis-lui que mon âme est sur le grand chemin, comme lui le matin. Demande-lui, chérie, si je pleure ou je ris. Je doute qu'il réponde. Il marchera dans l'ombre, crevé par la douceur, sur le chemin en fleurs. Мне нравится ослик, идущий в траве. Существом вполне милым он кажется мне. Боится, что будет укушен пчелами, что садятся на уши. Несет он тюки с ячменем, бедняков. Огромные сумки свисают с боков. Плетется неровным шагом, идет вдоль канавы бедняга. И даже поэт мне не верит, видит в нем обычного зверя. Но нет и следа от глупого зверя, глаза полны размышлений. Девчушка-милашка не так нежна, вот своим взглядом ласкает она. Наш